Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 12 Oktob. E parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan Komisyon Reveni ki'n diriz en rankont konsernan biznes ki pa pey taks an kolaborasyon avek plizyer partner lokal e etranze. Bibliotek Nasyonal i resevwar en donasyon 3500 liv Franse avek Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, OIF. STC avek Lekol Segonder Mont Fleuri in siny lagreman pour ki STC i adopte sa lekol. Servis Lapos in rekonpans bann etidyan ki'n partisip dan konpetisyon pour desin en nouvo tenm komemoratif. Avan lannen fini, André Verzig pou naze depi Mahé ziska La Digue. Minister Ledikasyon i organiz en festival pour bann benn lanmizik lekol. Pour vwar bann detay sa bilten, Komisyon Reveni, SRC, in diriz en rankont latab ronn lo size pa pey taks. Sa kozri in an kolaborasyon avek Forum Zesyon Taks bann pei Lafrik, Labank Devlopman Afriken e Linyon Afriken, parmi lezot. E lo kote lokal, in annan lekspertiz sorti kot Lasosyasyon Banker ek FIU, parmi lezot. Komisyoner SRC Varsha Singh i dir ki sa kozri i anliny avek plan sa komisyon pour zisteman esey redwir e entersepte bann lesey pour pa pey taks ki devret. We've highlighted it as an area as part of our transformation journey because domestic resource mobilization remains really critical for countries, and because you want to be able to bring in as much revenue and so that the government would be able to provide to the citizens, you know, the education, health, infrastructure, et cetera. So we've highlighted IFFs as being something critical. This is a topic that started in 2015 with the Mbeki high-level panel report. And from there, there's been various other reports. But from a tax administration perspective, there are three areas that are critical. The one is on exchange of information, and this has gained a lot of momentum over the last 15 years through the Global Forum on Exchange of Information and Transparency, which Seychelles and the Seychelles Revenue Commission is committed to. The second is when you look at the base erosion and profit shifting, it's on the commercial side, which is on transfer pricing. So that's an area that you want also the fair taxes to be paid on. The third that I'd like to highlight is interagency cooperation. So at a national level, as much as we exchange information internationally, at a national level that is also critical, and we need to ensure that at a national level we have good cooperation between all parties. So those are three critical areas in terms of addressing. But how do we address this? That is by looking at digitalization, ensuring that we have the right data so that we can do good risk management, risk profiling, data analytics, to be able to ensure that we build and expand the tax base. Bibliotek Nasyonal Sesel in resevwar en donasyon 3500 liv Franse avek Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, OIF. Sa i anliny avek proze Espace du Livre Francophone pour Bibliotek Nasyonal. Se Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, ki ti aksepte sa donasyon dan en seremoni ozordi bomaten. Se te dan en seremoni kot Bibliotek Nasyonal ki OIF, Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, in donn bann liv avek Bibliotek Nasyonal. Ti annan partisipasyon etidyan sorti dan plizyer lekol ki ti anim sa seremoni avek poenm e sanson Franse. Bann liv pou ganny distribye lo tou le trwa zil prensipal, me non pa selman dan Bibliotek Nasyonal Mahé. Bibliotek Nasyonal i annan sa bibliotek santral avek bann annex, nou annan de Praslin, enn La Digue. Apre nou annan trwa reading centres, enn Roche Caiman, Pointe Larue, e byento lot ki Perseverance pe ganny relocate Anse Etoile. Donk i pou ganny reparti dan sa bann diferan bibliotek ki popilasyon an antye i a kapab ganny akse avek. Nou annan liv pour tou laz, nou annan liv zanfan, liv adolesan, liv adilt, liv zistwar, liv referans, par egzanp Bescherelle, diksyonner, en pe lo bann size. Donk, i annan en varyete, nou bann manm pou kapab serten prete, serten zot konsilte sir plas. OK. Bann magazin nou plito aste, e nou subscribe avek en lazans, e depandan lo son parisyon, i annan i kapab par semenn, par mwan, me sa i plito bann ki nou aste dan bidze gouvernman. Apard ki sa donasyon zenere ki OIF in fer, i annan lezot proze ki zot pe met an plas. Enn ki ase enteresan, se ki OIF pe kontinyen plas serten ansenyan etranze dan bann lekol atraver pei pour ede dan laprantisaz lalang franse. Sa proze i apel Projet Mobilité des Enseignants Volontaires. J'ai participé parce que je suis membre de la francophone à l'école de la Misère et aujourd'hui, j'ai fait un poème. Oui, donc c'est un projet qu'on a appelé le projet de mobilité des enseignants volontaires et des enseignants de français. Donc ça consiste donc à être déployé dans un pays pour travailler à renforcer l'environnement francophone. Donc dans les écoles, nous travaillons avec les enseignants locaux, les enseignants de français, donc à la préparation des cours et à la dispensation aussi des cours. Et aussi nous créons donc des activités extrascolaires en français. Donc c'est ainsi que nous avons des clubs francophones. Comme elle a si bien dit, elle est membre du club francophone de l'école de la Misère. Dan kad zefor pour promouvwar plis lalang franse parmi bann zanfan, i annan bann klib lafrankofoni ki'n lanse dan bann lekol primer Leta. Sa ti fer dan en rasanbleman ozordi bomaten ICCS. Apepre 300 etidyan sorti dan 21 lekol primer ti asiste sa levennman. En demonstrasyon kiltirel par bann etidyan zot menm, tel ki sanson, poenm, se koumsa ki sa seremoni ti konmanse. Lekol primer i premye nivo skoler kot Komisyon Nasyonal Lafrankofoni ek Minister Ledikasyon in swazir pour lans klib lafrankofoni. Lobzektif se konmans avek labaz pour pli byen enkilke lalang franse dan nou lavi toulezour. Aktivite ki nou'n vwar ozordi, se i fer parti sa promosyon laprantisaz lang fransez ki Lafrankofoni avek Minister Ledikasyon in met ansanm avek Komisyon Nasyonal Frankofoni pour konmanse o Sesel avek larive bann 25 volonter, ansenyan franse volonter pour OIF. E lentere se OIF in konfye avek Komisyon Nasyonal Frankofoni pour prepare en progranm aktivite ekstraskoler, savedir apar zot misyon pour travay an kolaborasyon avek bann ansenyan a lekol, zot osi, sa bann volonter, i prepar aktivite ki atir marmay ankor bokou plis pour koz lalang franse. Sa bann klib lafrankofoni pour sakenn annan son progranm aktivite. Sa kalandriye progranm ki zot in prezante la, zot tou zot annan en fason, d'un fason ou d'un lot, al vizit, par egzanp, bann sit biodiversite, bann landrwa ou sa bann ansenyan i kapab montre zot plant, en lanvironnman, e ki sa bann marmay i kapab ekri par zot menm en pti lezann lo sa ki zot in observe. Se lafason koman marmay i observe e i met an ekritir sa lobservasyon avek zot kreativite. E sa, non selman i donn marmay en teknik d'observasyon, me osi i ankouraz zot pour ekri an franse dan zot fason, dan zot kreativite. E lot proze, sa i apel Jeune Reporter. Se pour ed ankor marmay pour ale plis de lavan, i vizit bann landrwa parey Zournal Nasyon, bann zournal, bann stasyon televizyon, e ki sa osi i enkilke zot pour dir sa lalang fransez ki zot pe etidye kot lekol la, i pa selman zis pour fer zot resite konzigezon, règ de gramer, vokabiler, me i donn zot en koman apel sa, en lespri e en lespwar pour zot, kwa ki zot kapab fer avek sa langaz. Komisyon Nasyonal Lafrankofoni ek Minister Ledikasyon pe kontinyen ankouraz lezot lekol ki pa ankor lans zot klib pour pran sa linisyativ. STC pou adopte lekol segonder Mont Fleuri e le de kote in siny en lagreman pour formaliz sa. Anba sa lagreman, STC pou ede finans bann resours ki sa lekol i a kapab bezwen. Sinyatir ti fer par responsab lavant ek promosyon kot STC, Dean Rose, e direktris lekol segonder Mont Fleuri, Nadia Marcel. STC pou adopte sa lekol pour 2 an kot i pou ofer son sipor. Direktris sa lekol, Nadia Marcel, i dir ki bann etidyan lekol segonder Mont Fleuri pou ganny loportinite travay dan bann diferan departman dan STC. Premyerman, nou ti annan en konversasyon avek Miss Corinne. Nou ti demann li si zot pa ti a kontan STC adopte nou lekol, akoz nou en lekol ki napa personn ki'n adopte nou. So, linisyativ beside sa MOU ki nou'n sinyen ozordi, se premyerman, i annan de bout ladan. I annan sa premyerman, sa led finansyel ki zot sipoze pe donn nou. Zot pou allocate en fund of 20,000 rupees pour nou kapab purchase keksoz avek STC pour benefisye zanfan. Apre, sa bout ki nou pli kontan, se bann job opportunities zot pou donn zanfan. Zanfan pou ganny sans al dan bann landrwa travay, pa pou war zot dan Hyper, bann diferan landrwa dan departman STC, zot pou kapab ganny bann loportinite, bann job shadowing, zot pou kapab ganny sans pase vwar kwa ki annan laba, e petet zot enterese zot osi pour zwenn laba. So, i pou en benefis pour nou bann zanfan lo sa bout osi tou. STC i osi fer resorti ki i toultan pare pour ed bann lekol e pour siport bann etidyan. Sa MOU i pour nou empower zenn. Nou anvi antre en pti pe plis dan lakominote pour nou kapab ed bann zenn devlope. Parey nou konnen, nou pou donn zot plis bann mentorship sessions, nou HR department pou antre dan lekol pour nou kapab donn bann career sessions, pour ed zot, gid zot career wise. E osi nou pou create a sense of responsibility. Sa laz osi, marmay zot ganny en pti louvraz pour zot fer dan vakans. Zot ganny loportinite pour zot devlop zot skills, zot abilite ki zot annan. E nou enkli bann zenn osi pour nou kapab en pti pe pli in terms in the, antre dan lakominote osi, pour nou kapab empower zot osi. Nou bi se pour nou ankadre zot. Zofisye Lenformasyon pour STC, Corinne Adolphe, i azoute ki STC pou ede ek bann resours e lezot keksoz neseser pour ed bann etidyan kot zot kapab. Le 9 Oktob i en lazournen ki ganny selebre par tou bann servis lapos dan lemonn. En komemorasyon ki dat depi plis ki 150 an pase. Servis Lapos Sesel in organiz en konpetisyon ki ti lanse an Mars, kot bann etidyan dan bann lekol segonder in kapab montre zot talan artistik e zot ti devret desin en nouvo tenm komemoratif. Dan en seremoni ki ti fer kot lasal konferans STC, sa bann etidyan ti ganny rekonpanse pour zot bann desen. Osi dan sa seremoni, bann travayer ki annan plis letan servis avek lapos ti ganny rekonpanse. Servis Lapos pe toultan rod fason inovativ pour donn en pli bon servis. Sa ti ganny refer sorti la ki Servis Lapos atraver lemonn pe selebre zot 150yenm laniverser. Pour selebre sa lokazyon, Servis Lapos Sesel in rekonpans sa bann etidyan dan lekol segonder ki ti partisip dan en konpetisyon artistik pour fer en nouvo tenm komemoratif. Ti annan senk partisipan sorti dan diferan lekol segonder. Se Natalia Laporte, sorti lekol Praslin Segonder, ki ti ganny premye pri. Desen Natalia, ki pe ganny servi konman tenm komemoratif, i montre en madanm pe anmenn en pannyen fri ek legim lo son latet e lo son lebra gos en kapatya ranpli avek pwason, e en fannal lo son lebra drwat pe ekler son semen. Bann tradisyon depi lontan ki'n enspir mwan pour mwan fer mon lar pour sa zafer Roz Postal. Vreman zwaye, vreman kontan ki mon desen vin premye. Konman pri, Natalia ti ganny 3000 roupi, token e sertifika. Mariella Brisson, Sef Egzekitif Servis Lapos, i fer resorti kantmenm bann defi ki Lapos i pas ladan, zot pou toultan rod fason pour donn en bon servis. Lapos, konman zot konnen, i en servis ki la pour en pe lannen, kantite letan. Tou Lapos dan lemonn i bann pli vye establisman. Prezan sa bann Lapos, zot vreman pa'n sanz ase vitman avek teknolozi. Prezan, enn bann defi ki nou war, ki nou remarke, ki nou pe deal avek, se ki let in diminyen, e i pa zis dan Lapos Sesel, i partou dan lemonn, e in ganny ranplase par online shopping, e-commerce. So, e e-commerce i bann item ki ganny track en pe pli, konman mon dir sa, pli presizeman ki let. So, ek e-commerce, ou bezwen annan teknolozi ki azour pour ou kapab track sak event dan sistenm. Alor, nou dan Lapos ki nou pe fer, se nou pe invest in technology, pour nou kapab track sa bann pti pake en pe pli byen, pour kapab delivre zot pli vit, akoz a se moman, en pe nou bann keksoz ki nou fer i manuel, nou bezwen ouver en sak, klasifye li manually by district, by customer name. Avek teknolozi, ek barcode, ou kapab fer sa bann keksoz en pe pli vit. So we are investing in that to do the service quicker. E nou pe ranforsi nou door-to-door service as well. Nou anvi anmenn pake kot dimoun, akoz larealite i nou annan en pti lespas. Si nou gard bann pake, i ankonbre, i fer li pli difisil pour war letan nou klasifye. Osi, dan sa seremoni, bann travayer ki'n travay pour 5 an a 35 an in ganny rekonpanse pour zot long servis. Kathleen Zozaic i sa travayer ki'n pli lontan dan sa servis, in fer li 35 an. Ler mon ti antre, sa letan mon premye job, mon ti antre filateli. Apre mon ti ganny promote, mon ti al lo counter pour mon vann tenm. Ler mon ti vann tenm en pe letan, apre mon ti ganny promote, mon ti al deryer konman postal assistant. Mon travay deryer, mon klas let, mon ede dan parsel, mon fer tou ziska la, 35 an. I pa'n fasil, i annan de ler ki ou le give up, me selman persevere, Bondye met devan. Ler mon leve bomaten, mon ariv lwen ozordi. Mon kontan mon ariv 35 an, e mon ti a swete mon ti a kapab ariv pli, pli bokou letan ankor, me selman kekfwa lasante pa pou permet pour mon ariv pli lwen, mon pa konnen, Bondye ki konnen. Zesyon Lapos pou kontinyen ankouraz son anplwayer pour reste touzour angaze anver sa antite e ki servis Lapos i vin pli efikas. Bazardye ki vann zot prodwi dan semen Benezet anvil in dir ki depi ki baraz in tire otour batiman pour lafanmir Cherubin Morin semenn pase, zot pe aprezan pe ganny demande pour aret vann zot bann prodwi dan zanmirant sa batiman. Bomaten, serten temwen in dir ki dimoun ki ti pe kasyet lapli anba sa batiman ti ganny demande pour sorti lo sa propriyete. Son bann dwi in fini fer, mon war son bann baro blan avek zonn in mete. Li met son lalwa laba, ou pa annan drwa tous son building. Pour la son lalwa i laba lo son building, antre dan this enclose, pa tous son building, pa fer nanryen ek son building. Ben la nou pa pe tous son building, la nou lo pavement, apre nou lo semen. Etranze, konman Seselwa, pa annan drwa step in la. Si zot step in, zot pe debout, zot fer tire. Sekirite i dir ou tire, akoz si i pa tire, i kapab ganny perdi son louvraz, oubyen i kapab ganny warning. Ozordi, ler in ariv Sanmdi, tou bann bazardye sorti Val D'Or partou in desann, zot pa'n met anba son building zot, zot pa'n met lo pavement zot, zot in met lo semen koltar. Ou al rod enforcement guard pour vin tir dimoun. Pour note, SBC in kontakte lapolis pour fer en deklarasyon lo sa sitiyasyon. E dan lot size, sa nazer ki ti esey naze sorti Mahé pour vin Praslin lannen pase, pe organiz pour revin naze avan sa lannen i fini. André Verzig pa ti reisi konplet sa traze dernyen fwa. In retourn Sesel pour abitye li avek sa lanmer, avek bi konplet sa ki ti'n konmanse. André Verzig i abitye naz bann gran distans, san arete, san flippers, avek zis son mask. I pa son labitid pour abandonnen dan milye semen, parey sa ki ti arive an Avril lannen pase. Sa fwa si, i pe fer sir ki i reisi naze depi Mahé ziska La Digue. We're looking for a time window where you have, like, no wind. Like, when the wind is very flat, the sea has to come down so that it's not as choppy as the last time. We tested the opportunity to work with a streamer that makes me feel more comfortable while swimming next to the boat. Dernyen fwa, i ti ganny lasistans bato avek gard lakot. Sa fwa si, i pe ganny lasistans avek Simplicity Boat Charter. I pa ankor met en dat kan i pou vin naze, i pou kontinyen gard lizye lo kondisyon letan pandan mwan Novanm ziska Desanm. Tout an gardan an tet ki sanzman klima i kapab sanz kondisyon letan san ekspekte. I pe fer sa pour sansibiliz dimoun lo lenportans losean. Plastic waste is an issue everywhere on this planet, but this area isn't that polluted like the Philippines or around the area around that. But the ocean knows no borders and no countries and no religions. And once there is plastic waste wherever swimming in the ocean, it belongs to us Germans, Seychellois, whatever, to face this problem and to solve this problem. People who come here, they just see the ocean as a nice background, but it isn't. It is an environment we as human beings are dependent on. Brans Two Bookers Sesel i sa kontak lokal par deryer linisyativ Andre pour naz depi Mahé ziska La Digue. Two Bookers i en lakonpannyen enternasyonal ki vann bann aktivite ki touris i kapab fer dan bann pei zil. Reprezantan Two Bookers ek Msye Vilcek ti dan 28yenm Konferans Nasyon Zini lo Sanzman Klima ki ti fer Dubai an Desanm pour koz lo sa proze. Fer son premye fwa in fail, in fail Sesel. Prezan i bezwen sa lenerzi konmsi pour li bring him back, e nou'n servi COP pour nou kapab ganny sa lenerzi. Si Andre i arive achieve sa ki nou anvizaze fer, pour nou i pou en leksplwa pa zis pour Sesel, i pour limanite an antye. Akoz i en parkour ki pe reprezant delo sale, e delo sale i lavi tou dimoun. Si i ariv en sitiasyon ki delo sale i, we don't know what can happen, selman i ariv en laspe negatif ek delo sale, napa imen. Andre pou pe naz dan peryod ki reken i met ba, ki normalman ant mwan Oktob a Desanm. Me sa pa fer li per. Sharks do belong in the ocean, so I have no fear of sharks. I met really big sharks. I trained with bull sharks a couple of weeks ago on Fiji. In a scientific program, we met one of the leading scientists of bull sharks and their social behavior. So I was, as part of this scientific work, I was swimming. I was the first and only guy who was swimming. Normally, these scientists are diving with bull sharks, and I was swimming. But as you can see me here with two arms and two legs, everything worked out. I pou annan en lekipman syantifik avek li ki pou anmas plizyer lenformasyon lo delo. I ti montre Prezidan Wavel Ramkalawan sa lekipman ki i pou kit avek Liniversite Sesel apre ki i pou'n konplet son naze. Naze pou konmans lo lans Karana, North East Point, e pou vin fini devan restoran Old Pier, L'Union Estate. I annan en lekip ki avek li ki pe filmen son parkour ki pou difize lo lasenn televizyon nasyonal Lalmanny pour ankouraz plis dimoun pour respe losean. Yer apremidi kot Teat Nasyonal Mont Fleuri, 10 lekol ki enkli primer e segonder ti pe partisip dan en festival bann benn. Sa i en linisyativ ki Prezidan Larepiblik ti rekomann ki Minister Ledikasyon i fer vin en realite. Prezidan e Vis Prezidan ti osi prezan dan sa festival. Sa ti en pe lanbyans kot Teat Nasyonal yer apremidi. En total 10 lekol in partisip dan sa festival kot zot in demontre zot talan dan lanmizik atraver sante ou zwe lenstriman. Patricia Saminadin, ki responsab pour seksyon ECE, i dir ki lannen prosenn zot pe ekspekte partisipasyon tou lekol lo Mahé, Praslin e La Digue. Sa bann festival, i nou premye konpetisyon, pa en konpetisyon, me en festival ki nou'n konmans fer. I pa pour en konpetisyon pour le moman, me selman se en festival pour met marmay going. Sa i en linisyativ Prezidan, parey in dir, letan ti al lekol Belonie, louvertir lekol Belonie, i ti dir ki fodre annan en school band. So, pour sa linisyativ, nou'n konmanse, konman seksyon, nou'n konmanse fer zanfan dan lekol konmans fer sa school band, kot pou annan bann lekipman, bann practice ki zanfan pou fer lo kote. Selman i pa pou fini la, next i pou en konpetisyon. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti annan mo lankourazman pour partaze. Mon war li konman en pti rev ki'n vin en pe vre. Mon ankor rapel letan lekol Belonie ti ganny inogire, enn bann keksoz ki zot ti fer, sete enn de mizisyen ki ti a pe sante, ki ti a pe zwe. E mon ti dir avek Minis Valentin, parey in repete, mon ti dir, Minister, i annan en keksoz ki nou bezwen fer pour nou ankouraz nou bann zanfan. E sa se sak lekol i bezwen annan li en band. Ankouraz bann zanfan pour aprann zwe en lenstriman, me non selman aprann zwe en lenstriman, pour devlop zot talan, pour zot sante e pour zot perform. E alor ozordi mon vreman satisfe e mon felisit Minister Ledikasyon pour sa linisyativ, me selman mon krwar ki travay plis in vin lo nivo bann head teachers e osi bann teachers ki'n nobou war bann talan dan zanfan e apre sa ankouraz bann zanfan pour zot devlop sa talan. Zis parey bann levennman sportif nasyonal ki ganny fer, festival bann lekol osi ekspekte fer lo sa lanpler. Sa i san dout en linisyativ tre enteresan. E avek sa reportaz, nou'n ariv alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv, reste lanmenm pour nouvel spor ankor de pti moman. Bonswar.